la tempête. Il l'appelait Jakarta, le lanceur de pierres, Obeakoso, le roi qui n'a pas été pendu, seigneur du tonnerre, porteur du feu. Le son qui fend le ciel avant la pluie se souvient de son nom. Avant que Shango ne domine les cieux, il régnait sur les hommes, avant même que la foudre ne lui obéisse. Les gens, eux, obéissaient. Son nom n'était pas souvent prononcé. Il fut forgé comme un silex frappé contre l'os. Quand les tambours appelaient Shango, l'air se resserrait. Quand sa voix s'élevait, la terre écoutait. Ce n'est pas l'histoire d'un dieu né parfait. C'est l'histoire d'un roi qui a brûlé son chemin jusqu'à l'éternité. Oigreko était alors un royaume de terre rouge et de vastes ciels s'étendant sous le soleil. Les marchés bourdonnaient de souffle et de troc. Les ancêtres n'étaient jamais loin, écoutant depuis la poussière. Le peuple savait que la terre était vivante. Il lisait le vent. Il respectait le feu. Il comprenait le pouvoir. Le pouvoir laisse toujours une marque. Lorsque Shango devint roi, la terre répondit. La pluie arrivait quand il souriait. Le tonnerre grondait quand il fronçait les sourcils. Certains appelaient cela une bénédiction. D'autres y voyaient un avertissement. Les enfants apprenaient très tôt à mesurer son humeur en regardant le ciel. Shango était connu comme le roi du charisme et de la flamme. Il ne régnait pas dans le silence. Il riait à pleine voix. Il aimait profondément. Il punissait sévèrement. Les guerriers le suivaient au combat, pas seulement par loyauté. Les foules, elles, se penchaient vers lui comme l'herbe vers la flamme. Il était décidé. Il était autoritaire. Il était irrésistible. Et le pouvoir lui répondait trop facilement. La foudre frappait là où il pointait. Le tonnerre parlait. Quand il perdait patience, les ennemis tombaient. La justice venait, mais la peur aussi. Shango croyait que la force avait de la valeur. Il croyait que la domination était l'ordre, et la tempête ne le corrigeait pas. Il devint un feu sans retenue. Un roi qui ne peut contenir son feu en devient le serviteur. Le tempérament de Shango devint légendaire. Sa rage devint politique. Les alliés hésitèrent. Les anciens se retirèrent. Le peuple apprit à regarder le ciel avant de dire la vérité. Le même tonnerre qui inspirait autrefois la loyauté commença à ressembler à une menace. Le pouvoir sans contrôle ne stabilise pas un royaume. Il le fracture. Lentement, silencieusement, Shango se retrouva seul. Exil et le silence du tonnerre quand Shango tomba, le ciel se figea. Pas de tambour, pas d'éclair, pas de tonnerre répondant à sa respiration. Exilé du trône, dépouillé de sa couronne et de son cœur. Shango marcha sans témoin pour la première fois. Le pouvoir ne le suivait plus. Le silence était plus lourd que n'importe quelle tempête qu'il aurait pu commander. Et dans ce silence, Shango apprit une vérité qu'aucun roi n'oublie jamais. Un feu qui n'est pas guidé se consume lui-même. Shango mourut alors comme homme, mais non comme souvenir. Quand le tonnerre revint, il revint différemment. Pas par caprice, pas par spectacle, mais par jugement. La foudre tomba. Si le feu révélait le mensonge, il purifiait ceux qui ne pouvaient supporter la vérité. Et le peuple comprit. Shango n'était plus le roi qui gouvernait. Il était une force qui corrigeait le déséquilibre. La tempête avait appris la retenue. Jusqu'à aujourd'hui, quand la foudre fend le ciel. Shango parle sans colère et sans avertissement, car le pouvoir ne se mesure pas à la force avec laquelle il frappe, mais à ce qu'il laisse debout. Le feu peut couronner un roi. Le feu peut l'embrasser. En Shango demeure le dieu qui a pris la différence.